Goed zo, Lizzie. Kom maar. Kom maar, Sip. Ga mee. Sippo, dat is de zwarte. De grootste van het stel. Zij komt van Terschelling. Lizzie, Lizzie. Dit is de jongste van het stel. Die is 10 maanden oud. Die komt uit Litouwen. En Chica, dat is onze zwart-witte, uit de kluiten gewassen Spaanse teckel. En waarom hij ook één hoen die wel uit Friesland komt en die oren twee helemaal uit het bûtenlân? Ja, Sippo is de oudste. En voor die tijd was ik nog niet op de hoogte van de buitenlandse hondenproblematiek. Want dat is de reden dat je twee bûtenlânske honden hebt? Ja, klopt. Ja. Chica heb ik in 2006 uit Spanje, ze noemen dat dan adopteren, maar ze is met het vliegtuig deze kant op gekomen. En waarom moesten ze hier helemaal naar Friesland komen? Omdat ze hier een heel goed leven hebben en daar een heel zwaar en minder leuk leven. Want waarom gingen ze het zo zwaar in het bûtenlân? In Spanje bijvoorbeeld is een hondenleven niet zo heel erg veel waard. Ze worden gebruikt voor de jacht en na de jacht opgesloten en eigenlijk niet meer naar omgekeken. De kleinere gezelschapshondjes die worden vaak gekocht voor de kinderen en de leukigheid is er al snel af als het hondje niet meer een puppy is. En dan worden ze op straat gezet of achtergelaten in de campo in de bergen en zoek het maar uit. Lizzie, kom eens. Ga zitten, zit. Goed. Je bent steeds maar een soort van actievierder voor honden die het net goed hebben. Nou nee, nee. Ik ben gewoon iemand die probeert mee te helpen voor de honden die het niet zo goed hebben. Je zet je voor ze in? Dat wel, ja. Ja. En waarom ben je zo beginnen met honden? Ja, ik denk dat dat er altijd al in heeft gezeten. Ik ben opgegroeid met honden en een huis met huisdieren vind ik ontzettend gezellig. En honden, dat zijn toch wel mijn lievelingsdieren. Dit heb ik gekregen van een lokale dierenwinkel. Die zijn ons welgezind en dit is voer wat over datum is. En wat ze dus niet meer kunnen verkopen. En dat krijg ik dan van ze. En dat gaat straks naar Roemenië toe. Met nog meer, hopen we. Ja, want Jo en de hoen die kunnen wel wat help broeken. Ja, zeker. Als daar het voer op is, dan breken er gevechten uit. In de winter hebben ze het nodig om warm te blijven. En als er helemaal niks is, dan krijgen ze oud brood en gekookte eieren of helemaal niks. Dus wat er nog mensen thuis zitten en die denken, nou, ik heb wel wat hoendervoer, dat ik krijg hoe datum, ik zoek het voort. Niet doen, dan mogen ze het allemaal hier brengen. Als mensen denken, ik zou ook wel wat willen doen, of u heeft voer over, kunt u kijken op onze website Dog Adoption Nederland.